Ennill, oedd hi fan o rhywbeth nath ennill y gadar, ond felly wnaeth hi'n drwg i chi clywed. Erbyn, mae hwn rhyw ddwy gerdd ymlaen at sy'n diwethaf, mae'r hogyn erbyn hyn wedi colli'r gariad, a mae rhyw, mae o ar noson allan yn y ddinas neu Caerdydd, a mae rhyw ymdeimlad hyn llefus lle bod o methu dod o hyd iddi. A mae hwnna deillio dwi'n meddwl ar rhyw breuddwydion o'n i'n arfer cael i bosonol. Wedyn, mae'r hogyn sy'n dod o hyd i'r cariad yn hanol bwrlwm bywiog y ddinas ar noson allan, felly lawr yn y ddinas. Mae'n nos Wener arferol ar hen dre hen o'n drwm o bobl. Criwia sydd wedi cael rheol yn hogla i stryffadwy meddwl. Ond chwilio'n wyllt dyw chael yn ôl sy'n rhaid. Mae'r un enaid trwy'r dref wahanol. Anturiaeth gwydraint taro, a throgiau o flodau'n cyfleidio, cyffion a lleisiau cwffio, a genod trwy hugeiniau crio, sŵn ceir a bas yn cyro, a sŵn dyn a'i waedd am un a hydd i myno. A lle'i hogan fel a gwely, fan hyn, ger fy nos, ddim fy nenu. Ac ynglwbifor y fori a fydd efo'i holl dynghedu yn dweud bod trwy'r cerig du y Lawr, sŵn fy noson fy hun yn nesu.